Ame katã dziɖula, dziɖula nugbetɔ katã ƒe fiawo nye. Dzɔdzɔenyenye blibo le me. Awo kavari nu kono tuma. Mebe xexeame katã dziɖula nugbetɔ katã ƒe dzɔdzɔenyenye blibo le me. Kavari nu Oh, kavari nu. kplem to kuku ɖeɖe gã ɖe me míado gbe ɖa. Veuillez vous unir à moi dans cette prière. Papa, mi da akpe na wò Père, nous te remercions ɖe wò lɔlɔ la ta, pour ton amour, ɖe wò amenuveve ta, pour ta grâce, ɖe wò dɔmenyonyo ta. Pour ta bonté. Game su L'heure a sonné be nagaƒo nu. Afin que tu parles Tso encore. Tso gba ɖe gbe ma kea, Depuis l'Antiquité, efia nu eƒoa nu na viwo. Alors tu exhortes et tu enseignes tes enfants. Amenuvevewo ta, À cause de ta grâce, egakpɔ mía ekplu suetɔ yawo. Tu as vu, nous, les moindres des coupes, Menye be míawo mi nyo ta, pas parce que nous sommes bons, amenuvevewo ta. Mais à cause de ta grâce. Papa, va wɔ mía ŋuti dɔ. Père, utilise-nous. Wò dukɔ le to dzi. Ton peuple est déjà à l'écoute. To mía dzi À travers nous, eye naƒo nu. Parle. Amen. Amen. Me le akpe da na Mawu ŋusẽwo katãtɔ le ŋdi ya. Je remercie Dieu l'Omnipotent ce matin. Ame si lɔ̃ mí wogatsɔ ebe asi tsɔ mía dzi. Dieu, celui qui nous aime et nous a protégés de ses mains. Eye nye ame si ke gakplɔ mí va eƒe ŋkume. Dieu, celui qui nous a encore amenés en sa face. Nexɔ ŋutikɔkɔe le ebe azikpui dzi. Qu'il reçoive toutes les gloires dignes de nom sur son trône. Eye nenema ke meto míaƒetɔ kple mía ɖela Yesu dzi eye medo kɔsiɖa ŋdi nyuie na mi. Une fois encore, à travers notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, je vous adresse mon bonjour dominical. Na miame yiwo le toa dzi kple ame yiwo katã le mía kpɔm le míaƒe gbe sem le xixe gonea me la, mixɔ míaƒe kɔsiɖa ƒe ŋdi nyuie. À vous ici dans le camp et à tous ceux qui nous reçoivent à travers les quatre coins du monde, recevez nos salutations dominicales. Enye dzidzɔ gã ɖe nam be Mawu fɔm, Mawu fɔ wò, Mawu fɔ mí katã eye wòna míagbe ale be yeƒe amenuveve ta la, mí katã migava Mawu ƒe ŋkume le ŋdi ya. C'est une immense joie pour moi parce que Dieu t'a réveillé, il nous a réveillés, il m'a réveillé et nous sommes tous en bonne santé et de surcroît, nous sommes dans sa maison ce matin. Le ŋdi ya mi le dzi ge agase Mawu ƒe nya. Nous allons évoluer ce matin avec la parole de Dieu. Gake hafi míase Mawu nya nyanyanana vevi yawo. Mais bien avant d'aborder le message, écoutez d'abord ces annonces importantes. Ne míaƒetɔ Yesu Kristo meva oa, Et si notre Seigneur Jésus ne revient pas, eƒe abe ɣleti ewoa ƒe ŋkekewo va na wuievea, et à partir du 10 au 12 octobre prochain, mía awɔ dɔ le Belgique. Je rendrai ministère en Belgique. Eye wokpem le fi ma. Je suis invité en Belgique. Nenema ke ya, De même, ne migato le eh, midzo le Belgique, et quand je vais prendre mon départ du Belgique, mawɔ dɔ le Danemark. Je vais rendre ministère au Danemark. Le eh, le ti ma ke be ŋkeke 5 kple 6a. Du 15 au 16 octobre. Eye ne medzo le fi ma, mayi ɖe Germany le Hamburg le ɣletia me ƒe ŋkeke 7 va se ɖe 8a. Et je quitte Danemark pour Hambourg en Allemagne du 17 au 19 octobre. Enye amenuveve gã ɖe na Europe dukɔa. C'est vraiment une lourde grâce à l'Europe. Be ame yiwo katã le nutomawo me nye dumetɔwo kpakple amagbetɔ siwo nye Mawu ƒe nuwɔwɔ vevie ko la, no se mía ŋkɔa, woava awɔ nyuie na wo sɔgbɔ. Afin que tous ceux qui vivent en Europe, y compris les autochtones, qu'ils prennent part à ces différents réveils spirituels, afin que le Seigneur nous fasse du bien. Ele gbɔgblɔm be ame yiwo katã nye Mawu ƒe nuwɔwɔwo katã tɔxɛ. Y compris toutes les créatures de Dieu spécialement. Yiwo katã le Europa mea woakpɔ gome le amenuveve ya me. En Europe, qu'ils prennent part à cette grâce. Mawu ŋusẽwo katã tɔ ne yra mi. Que Dieu, le Tout-Puissant, nous bénisse. Mexɔe se bena ame aɖewo gagbe yayra eye woatɔtrɔ va dzinye. Il y en a qui ont refusé leur bénédiction, qui est encore revenu à moi ce matin. Ame sia ame ke le to ya dzi ye wònye Mawu ƒe nuwɔwɔ nye Mawu ƒe nuvevea me be Mawu ne yra o. Béni de Dieu, précieux de Dieu, je déclare que Dieu te bénisse. Fi ya gbedoɖaƒe menye tsɔtsi ye o. Ici, c'est un camp de prière et non une église. Mía katã mi subɔna le tsɔtsi vovovo me. Et nous tous, nous servons Dieu dans nos différentes dénominations. Hafi amenuveve Mawu wɔ sitsoƒe du ya na yeƒe nuwɔwɔwo katã. Et c'est le Dieu de grâce qui a établi ce lieu de refuge à toutes ses créatures, sans exception. Ne megblɔ be yeƒe nuwɔwɔwo katã la, nu sia ame sia ame le abe continent atɔ̃wo katã ye kpɔna gome le to ya dzi. Alors quand je parle de toutes les créatures de Dieu sans exception, cela veut dire directement que tous ceux qui vivent sur la planète Terre viennent dans ce camp. Ye Mawu nye be amegbetɔ ɖo kuxi. Et Dieu sait bien que l'homme est confronté aux difficultés. Kuxi siwo ega mate ŋu wɔ o. Les difficultés que l'argent ne peut résoudre. Ame be ɖoƒe mate ŋu wɔ o. Les difficultés que la position de l'homme ne peut résoudre. Eye ame ƒe diplôme mate ŋu wɔ o. Les problèmes que le diplôme universitaire ne peut résoudre. Aʋawɔnuwo mate ŋu wɔ o. Les armes de guerre ne peuvent jamais résoudre ces difficultés. Nu yiwo ato dɔkitawo ƒe nunya ŋuti ato professeurwo ƒe nunya ŋuti ato spécialistwo ƒe nunya ŋuti. Alors, les difficultés qui dépasseront les compétences des diplômés, les compétences des docteurs, des spécialistes et des professeurs, ce sont ces difficultés que le Seigneur gère. Eye nunya si ke nu si ke ega mate ŋu wɔ aʋawɔnuwo mate ŋu wɔ o la Yehowa Mawu wɔ na wo le to ya dzi. Amen. Et tout ce que les armes de guerre ne peuvent faire, l'argent ne peut résoudre, ce sont ces difficultés que le Seigneur résout dans ce camp. Eye Mawu ɖo to ya dzi anyia. Et pendant que Dieu a établi ce camp, geɖewo yiwo ke efe gbã plusieurs qui étaient accablés de fardeaux de dettes, eku kplɔ wo ɖo. Plusieurs qui étaient persécutés de l'esprit de mort, gbɔgbɔvɔwo le tsi wo yome. Plusieurs qui étaient persécutés par des démons. Eye nu sia nu esrɔ̃maɖemaɖe ahedada edɔmakpɔwɔwo wole ɖu mía dzia. Les difficultés liées au célibat, au chômage, aux pauvretés qui dominent nos différentes vies. Eto ya dzia Mawu mlina agbawawo ɖa. Amen. Dans ce camp de prière, Dieu enlève complètement ces fardeaux. Ye ne le se ɖaseɖiɖia tso nyitsɔ kaka na egbe eye amewo ɖi ɖase ne se wotsã ne va me kpɔ ɖi ɖase o tɔwoa axɔe ŋdi ya. Et depuis le mardi soir, tu es là et tu suis les témoignages et tu entends les gens parler de ce que le Seigneur a fait dans leur vie. Jusqu'ici ce matin, je m'en vais te rassurer, avant le dernier Amen, tu repartiras avec ton miracle. Ame sia ame ke le to ya dzia adzo kple dziɖuɖu le ŋdi ya. Vous tous qui êtes présents dans ce camp, je vous rassure que chacun partira avec sa victoire. Misɔ etanya ɖe na mɔzɔzɔ ya. Il y a un thème qui a été tiré pour le réveil de cette semaine. Le Zacharia ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 23. Dans le livre de Zacharie, chapitre 8, verset 23. Eye nye tanya na mɔzɔzɔa. C'est là le thème du réveil de cette semaine. Eye afi ma Mawu ƒo nu na nyagblɔɖila Zacharia le bena. Et c'est dans ce passage que Dieu a parlé au prophète Zacharie, disant, Ale Yehowa Zebɔt gblɔ esi ɣemaɣi la ŋutsu ewo atso dukɔwo. Ƒe gbegbɔgblɔwo katã me. Ale Yuda ŋutsu ɖeka ƒe awu toga agblɔ bena, Míayi kpli mi, elabena míese be Mawu li kpli mi. Zacharie 8, chapitre 23. Ainsi parle l'Éternel des armées. En ces jours, 10 hommes de toutes les langues des nations saisiront un juif par le pan de son vêtement et diront, Nous irons avec vous, car nous avons appris que Dieu est avec vous. Amen. Ye ŋdi ya ƒe mawunya míaxlẽ ya le nyagblɔla ƒe agbalẽ ta 20 ƒe kpukpui 30 va se ɖe kpukpui 40. Nyagblɔla ƒe agbalẽ. Le message de ce matin se trouve dans Ecclésiaste chapitre 12, Tso kpukpui 30 va yi kpukpui 40. Lu du 13e verset jusqu'à la fin du 14e. Nyagblɔla eta 12 kpukpui 30 va yi kpukpui 40 bena mina míase enyawo katã ƒe taƒonya be vɔ̃ Mawu eye nàlé eƒe sewo me ɖe asi elabena esiae nye amegbetɔwo katã tɔ elabena Mawu le nuwɔwɔwo katã siwo ɣla la he ge ava ʋɔnui eɖanye nyuie alo vɔ̃. Amen. Ecclésiaste chapitre 12, lu du 14, 13e verset jusqu'à la fin du 14e. Là, il est écrit. Bon, nous allons plutôt voir du 15e verset jusqu'à la fin du 16e selon la version Louis II. Écoutons la fin du discours. Crains Dieu et observe ses commandements. C'est là ce que doit faire tout homme, car Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de ce qui est caché, soit bien, soit mal. Amen. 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 Mawu ƒo nu kple nyagblɔɖila Zacharia le blema. Et Dieu a tenu une discussion avec le prophète Zacharie jadis. Ye wonɔ gbɔgblɔm na Zacharia be Et il disait à Zacharie, nye dukɔ si melɔ̃ la, mon peuple que j'aime, dukɔa le nu me tom le peuple traverse des épreuves. Eye dukɔ ƒe numetoto la Et les épreuves de ce peuple eɖo nye Yehowa gbɔ. M'ont parvenu. Eɖo nye Yehowa gbɔ. Les épreuves de ce peuple m'ont parvenu. Eya ta Zacharia gblɔ na nye dukɔ be Pour cela, Zacharie dit à mon peuple, mele nane wɔ ge. J'accomplirai quelque chose. Nu si mele dza wɔ le woaƒe agbe me la, Est-ce que j'accomplirai dans leur vie? Matsɔ ʋã trɔ̃subɔlawo. À travers cela, je jalouserai les païens. Ta ne xlẽ Zacharia ƒe agbalẽ le ʋegbe Biblia me eta 4 be kpukpui be tanya sue le ta 4a me la, ake ɖe nu yi Mawu gblɔ ŋuti be yi le dza wɔ nu ɖe asɔ na be trɔ̃subɔlawo adzi Mawu vavã yome. Et si vous lisez le sous-titre du Zacharie chapitre 8 dans la version EV, vous allez découvrir là ce que Dieu a voulu accomplir dans la vie de ses enfants afin que les païens soient inspirés, motivés à l'adoration de Dieu ou à la recherche du vrai Dieu. Ame kɔkɔewo katã ne gblɔ amen. Amen. Ame yayrawo ne mi le toa dzi mi gblɔ amen. Amen. Ta nu si ye le dza wɔ ya wɔe le nu ʋaʋã me. Et Dieu dit ce qu'il fera, il le fera dans la jalousie. Nu nyuiwo be le dza wɔ. Et c'est de bonnes choses qu'il fera Na ye be dukɔ le gaƒoƒo ma me. À son peuple dans le temps ancien. Elabe gama me la, Parce qu'à cette époque, Israelviwo les enfants d'Israël woawoe Mawu yɔna be ye ŋutɔ ye be dukɔ. Sont ceux que le Seigneur appelle son propre peuple. Elabe Mawu to Abraham dzi Parce que Dieu, par l'entremise d'Abraham, eye wòyɔe. l'a appelé. To Abraham la, Abraham dzi Isaac. Abraham engendra Isaac. Isaac la edzi Yakob. Isaac a engendré Jacob. Yakob yɔna be Israel. C'est Jacob qui est maintenant appelé Israël. Eye woawoe nye Yudatɔwo. Et ce sont eux les Juifs. Dukɔ ma Mawu lɔ̃e ale gbegbe. Dieu a tellement aimé ce peuple. Eye Mawu do ŋugbe ya na wo be game le gbɔna. Et Dieu leur a fait cette promesse qu'un temps viendra. Gamea ye nye be Yesu Kristo be dzidzi ye le dza va nye nukunu si le dza dzɔ eye nukunua le dza na be magba nye Yudatɔwo ɖeɖe akpɔ nukunu o vɔa dukɔwo la sɔ exike gonea katã me gbakpe gbegbɔgbɔ vovovovovowoa woava gblɔ bena míayi kpli mi azɔ mi kpe bena Mawu li kpli mi. Amen. Nye mese gbe o la. Amen. Mawu vi nye mese gbe o ɖe. Amen. Le moment dont parle Dieu dans la Bible ici à ses enfants, c'était le moment de la naissance de notre Seigneur Jésus-Christ, par qui le salut sera apporté à ses enfants, par qui les difficultés auront leur solution. Et quand Dieu accomplira ces merveilles dans la vie des Juifs, il ne sera plus question des Juifs uniquement, mais toutes les personnes qui seront sur la terre, de différentes langues, de toutes les nations, verront ce que Dieu a accompli dans la vie des Juifs et diront, si ce n'est ainsi, nous irons avec vous. Ye ŋuti Pour cela, eye wodza dzi Yesu la, lors de la naissance de Jésus, eyi ke Mawu le gbɔgbɔ na Yudatɔwo bena dukɔwo la va gblɔ bena míayi kpli mi elabena míese be Mawu li kpli mi la, ye ŋuti woyɔna Yesu Kristo be Emmanuel si gɔme nye bena Mawu li kpli mi. Alors, puisque Nu ma ta woyɔna Yesu nenema. Puisque Dieu disait qu'il accomplira des merveilles dans la vie des Juifs et toutes les langues des nations diront, nous irons avec vous. C'est à cause de cela que Jésus a été nommé Emmanuel, ce qui veut dire Dieu avec nous. Le nɔviwo le axadzi be ele dza ɖu préfet a le ame ɖe le axadzi be ele dza ɖu préfet ma. Secoue ton voisin et demande-le, veux-tu avoir la nomination de préfet? Bia se nyuie be ele dza ɖu alɔdɔlawo be préfet ma. Demande-lui, veux-tu avoir la nomination du préfet des dormeurs de ta zone? Ebe ye le dza ɖua. Il a dit oui ou non? Ma ɖu oa. Yo. Il a refusé. Oh, amen. Amen. Emmanuel. Emmanuel, Elabe Mawu li kpli mi. Car Dieu est avec nous. Ye ŋuti hadzidzi aɖe be ɖe. C'est pourquoi une chanson dit, Emmanuel. Emmanuel, Mawu eli kpli mi. Dieu avec nous. Emmanuel. Oh, Mawu eli kpli mi. Oh. Emmanuel. Oh, Mawu eli kpli mi. Emmanuel. Mawu eli kpli mi. Hallelujah. Hey, yeah, Mawu eli Mawu li kpli mi. Oh, Mawu eli kpli mi. Enye míaƒe hiãme kpeɖeŋutɔ si míaƒe asi su. Que nous avons trouvé. Ebe, ebe, ima, ema, ima, ye, ye. Grâce à Jésus, Mía katã míatsã mi le gatrɔ zu Mawu gbagbe la ƒe vi. Nous tous, nous allons devenir enfants du Dieu vivant. Eye Yesu ta ye mía katã Yesu ta mía katã mi le zu Mawu gbagbea ƒe via. Alors, puisque c'est grâce à Jésus que nous devenons tous enfants de Dieu vivant, Ŋugbe yi Mawu do na Yudatɔwoa la promesse que Dieu a faite aux Juifs, be ameamewo que 10 hommes, ale Yuda ŋutsu bawu Yuda ŋutsu ɖeka bawu to ga saisiront un Juif par le pan de son vêtement agblɔ be míayi kpli mi et diront, nous irons avec vous. Elabe mi kpɔ be Mawu li kpli mia. Parce que nous avons appris que Dieu est avec vous. Ye be yi me mi le ya. Nous sommes à ce moment, à cette époque. Elabena Parce que ŋugbedodoa va le Yesu ta. La promesse est faite grâce à Jésus. Ŋugbedodoa eva le Yesu ta. La promesse est faite grâce à Jésus. Eye Yesu ta ye ŋugbedodo ya Et va. c'est puisque c'est grâce à Jésus que la promesse a été faite. Mi ɖo tom. Écoutez-moi. Azɔ Yesu ava vɔ. Maintenant, Jésus est déjà venu. Mía ame yiwo xɔ Yesu la, Nous qui avons reçu Jésus, ameamewo ale ɖe mía ŋuti. Alléluia. 10 hommes s'attacheront à nous Abe míayi kpli mi. Et diront, nous irons avec vous. Elabe míese be Car nous avons appris Emmanuel Mawu eli kpli mi. Que Emmanuel, Dieu est avec vous. Ta tsɔtsi la menye ʋudodo ye o. Pour cela, l'Église n'est pas un folklore. Awo megale gblɔ na xɔsetɔwo Je katã. Réitère à tous les croyants ce matin Nu ta amewo gbe be yewo masubɔ Mawua. La raison pour laquelle ils avaient rejeté l'adoration de Dieu, Wole kpɔ tsɔtsi si gbe ʋudodo parce nene. Qu'ils considèrent l'Église comme du folklore. Fi amewo ayi. Là où les gens iront Ayi ɖu akpɔ dzidzɔ agagbɔ. Et danser, se réjouir et revenir à la maison. Yewo le gbɔgbɔm be. Et ils déclarent Wole bli ame bena agbe mavɔ ɖe le. Qu'on est en train de tromper les gens de la vie éternelle qui existe. Be xexe ya mele dza wu enu. Que le monde ne passera pas. Awo ɖe. Non. Mi ame yiwo le xɔ Yesu la. Nous qui avons reçu Jésus, Mi ɖo amenuveve ame eve. Nous avons deux différentes grâces. Mi kpɔ edɔ yi ke professeur la lea. Vous avez vu le mal dont a souffert le professeur. Dɔkita wònye. Et il est professeur en médecine. Vɔ edɔ ma mate ŋu gã gbe ɖe ne menye Mawu ye yɔ dɔ nɛ. Il ne pourra jamais guérir de cette maladie si ce n'est l'intervention divine. Ele dza yi dziƒo gbe ɖeka ne nɔ agbe Il nyuie ɖe. Ira bien sûr au ciel s'il vit la sanctification. Ne vɔ Mawu nɔ agbe nyuie ɖe. S'il craint Dieu, Ela yi dziƒo. Il ira au ciel un jour. Vɔ eku yi ke ame ɖewo la lé dɔ ɖe la kua eya la nɔ agbe. Amen. Mais la maladie qui tuera certaines personnes, à travers cette maladie, il guérira et vivra. Nenema kea De même, ŋusẽ le Mawu si. Dieu a le pouvoir. Wowu na amewo le miabe famille me. On tue les gens dans votre famille. Wogbe na amewo le miabe dua me. On détruit les gens dans votre localité. Vɔ wòame le Yesu me afɔ ve. Mais toi qui es en Jésus, en plein deux pieds, Womate wu wo ya. Ils ne pourront pas te tuer. Tsɔtsi menye ʋudodo. L'église n'est pas du folklore. Eviwo be dɔkitawo be vidzidɔwo vovo vidzidɔwo gblẽ o mate ŋu dzi vi wa le míawo míabe Yesua gbɔ wɔ ya adzi vi. Amen. L'infertilité dont tu souffres, et les médecins déclarent que ton utérus est pourri, que ton utérus est en état de défection, que tu pourras jamais accoucher. Au nom de Jésus, tu enfanteras. Ame yiwo katã xɔ Yesu la. Tous ceux qui ont reçu Jésus, Medzi mana mianya be eɖewo la sɔe ɖe ɖokuiwo me be vovototo ɖe ɖo la nɔ wo kple enɔwo be vi ke womexɔ Yesu wa vovototo ɖe ɖo la nɔ mia dome. Amen, Amen, Amen. J'attire votre attention ce matin afin que vous sachiez que toi qui as reçu Jésus dans votre famille, tu dois le prendre au sérieux afin de déclarer, il doit avoir une différence entre toi et les enfants de ta mère. Miabe famille me. Dans votre famille, Miame yiwo xɔ Yesu. Vous qui avez reçu Jésus, Ne mitsɔ Yesu be alo Mawu subɔsubɔ wɔ ʋudodoa. Si vous faites de l'adoration de Dieu du folklore, Womanya Yesu be kpekpe ame ame ɖe la kplɔ wo ɖo ava trɔ dzime o. Les gens ne connaîtront pas la valeur de Jésus-Christ afin de te suivre pour leur conversion. Awo ɖe. Non. Eyi mi xɔ Yesua. Ayant reçu Jésus, Miabe ŋutinya ɖo la trɔ. Amen. Nos histoires doivent changer. Eya ta ŋdi ya Mawu ayɔ dɔ. Pour cela, ce matin, Dieu te guérira. Ame ɖeke ŋgba ble o. Que nul ne te trompe. Mawu be yi le dza wɔ nu le agbo me amewo ne kpɔ ne woatrɔ dzi me Mawu le dza yi ɖe o. Amen. Dieu dit qu'il accomplira des merveilles dans ta vie et les gens verront et se convertiront. Il te bénira. Mawu le dza do ɖe dzi. Dieu t'élèvera. Ne ame ɖe kpankɔ Mawu la kpankɔ amea. Si quelqu'un t'affronte, Dieu l'affrontera pour toi. Mi ame yiwo ŋuti wotsi te ɖo. Tous ceux contre qui ils se sont levés, Amewo tsɔ nuwo gblẽ na vɔ ne wo be woatsɔ agbewo tsɔ gblẽa woava dzi ame ɖewo womagakpɔ o. Amen. Les gens ont l'habitude de s'amuser, de blaguer avec la vie de certaines personnes. Mais quiconque va vouloir s'amuser, blaguer avec ta vie, la personne sera recherchée en vain. Mawu subɔsubɔ menye kantata ye o. L'adoration de Dieu n'est pas du folklore ou du cancat. Mawu be yi dza wɔ nu ɖe ɖe amewo la se ɖe woavɔ. Amen. Owó ɖe amewo la kplɔ ɖo atrɔ dzi me. Amen. Les gens te suivront et se convertiront. Amewo la kplɔ ɖo atrɔ dzi me. Les gens te suivront et se convertiront. Ne ɖi ŋuti o nene. Ainsi soit-il dans ta vie. Nye mese gbe o la. Dis plus fort Amen. Nye mele se miabe gbe o la. Dites plus fort Amen. Wobe nyama ne ɖi ŋuti wòa ɖe. Que cette déclaration t'impacte. Ne ɖi ŋuti wòa ɖe. Qu'elle t'impacte. Ne ɖi ŋuti wòa ɖe. Qu'elle t'impacte. Le aƒewo me. Dans ta maison. Le dɔwo me. Dans ton service. Le kɔwo me. Dans ton quartier. Le asiwo mea. Dans le marché. Ame amewo. 10 hommes. Meganye Yudatɔwo. Il n'est plus question des Juifs. Gbɔ be le tanye la. Déclare, grâce à moi, Ame geɖewo la trɔ dzi me. Plusieurs se convertiront. Amen. Amen. Voa mi na anyi ble o. Assoyez-vous doucement. Voa mi se ɖa. Mais écoutez, Salomo ƒe nyagblɔla eta 12 kpukpui 8 be. l'Ecclésiaste, chapitre 12, verset 15, selon la version Louis II. Ok, eme kɔ. Le Fransegbe Biblia mea ele kpukpui 8 me le 50 me le ʋegbe Biblia mea ele 8 me ebe mise nyawo katã ƒe taƒonya be. Il est dit là-bas, écoutez la fin du discours. Vɔ̃ Mawu. Crains Dieu Eye nalé eƒe sewo me ɖe asi. Et observe ses commandements. Elabe esia nye amegbetɔwo katã tɔ. C'est là ce que doit faire tout homme. Elabena Car Mawu le nuwo katã siwo ɣla la he ge ava ʋɔnui. Eɖanye nyuie alo vɔ̃. Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. Mawu si gblɔ bena Dieu, celui qui a dit, yeawɔ nu anɔ dziwò la. Alors qu'il accomplira des biens et sera avec toi, Be dukɔwo woalé awu wò toga la. Que des nations te saisiront par le pan de ton vêtement, Amewo la vɔ̃ akplɔ wò ɖo la. Que les gens te craindront et te suivront. Mawu ale ƒo nu be ɖe. C'est ce même Dieu qui parle ici et dit, Mise enuwo katã ƒe taƒonya. Écoutons la fin du discours. Vɔ̃ Mawu. Crains Dieu, Vɔ̃ Mawu. Crains Dieu Eye nalé eƒe sewo me ɖe asi. Et observe ses commandements. Elabe esia nye amegbetɔwo katã tɔ. Car c'est là ce que doit faire tout homme. Amewo le dzidzi Mawu ne wɔ nuku na yewo. Les gens veulent que Dieu leur opère le miracle. Yewo akpɔ ga. Les gens veulent s'enrichir. Yewo akpɔ dɔ. Les gens veulent avoir de l'emploi. Yewo adzi vi. Les gens veulent faire des Yewo enfants. aɖe srɔ̃. Les gens veulent se marier. Yewo akpɔ yayra. Les gens veulent la bénédiction. Womedzi be yewo avɔ̃ Mawu. Mais ne veulent jamais craindre Dieu. Fifia ɖe Mawu ke le dza wɔ nua na woa Mawua be nya ye le gblɔ be vɔ̃e. Alors, Vɔ̃e. Dieu, celui-là qui veut t'accomplir le miracle, les biens de tout ce que tu cherches, c'est lui qui t'appelle à le craindre. Mekawoe la vɔ̃ Mawu ye mekawo mavɔ̃ Mawu. Qui sont ceux-là qui doivent craindre Dieu et ceux qui ne doivent pas le craindre. Wobe Mawu vɔvɔ̃ ya nye amegbetɔwo katã tɔ. La crainte de Dieu, c'est là ce que tout homme doit faire. Ame agbetɔwo katã tɔ. Oui, c'est là ce que tout homme doit faire. Si gɔme nye be Mawu ƒe nuwɔwɔwo katã ɖo la vɔ̃e. Ce qui veut dire que toutes les créatures de Dieu doivent le craindre. Menye ame aɖewo la vɔ̃e, ame aɖewo ma vɔ̃e o. Il ne s'agit pas d'un groupe de personnes et d'autres ne sont pas concernés. Enye président, eɖo la Que tu vɔ̃ sois Mawu. Chef d'État, tu dois craindre Dieu. Enye ministre, eɖo la vɔ̃ Tu es Mawu. Ministre, tu dois craindre Dieu. Enye député, eɖo la vɔ̃ Mawu. Tu es député, tu dois craindre Dieu. Enye sénateur, eɖo la vɔ̃ Tu es Mawu. Sénateur, tu dois craindre Dieu. Enye gouverneur, eɖo la vɔ̃ Tu Mawu. Es gouverneur, tu dois le craindre. Enye ambassadeur, eɖo la Tu vɔ̃ es Mawu. Ambassadeur, tu dois craindre Dieu. Sɔdza nenye, eɖo la vɔ̃ Tu Mawu. Es corps habillé, tu dois craindre Dieu. Préfet, Tu es préfet maire, ou encore maire, efia, roi, chef traditionnel, consul nenye o, consul. Egatɔ nenye o, Tu es un richard, wɔamenɔ nenye o, pauvre, yovo alo ameyibɔ o. Blanc comme noir. Wobe Mawu vɔvɔ̃ nye ame agbetɔwo katã La tɔ. Bible dit que tous les êtres humains sont concernés à craindre Dieu. Vɔ xexe ya gbe be ye ma vɔ̃ Mawu o. Mais malheureusement, le monde refuse de craindre Dieu. Ame ɖe ne gblɔ na eɖokui be Aƒetɔ ve nu nye ne ma vɔ̃ o. Amen. Que quelqu'un se déclare, Seigneur, aide-moi à avoir ta piété. Trɔ gblɔe ne ɖokuiwò ke be Aƒetɔ ve nu nye ne ma vɔ̃ o. Déclare pour toi-même, Seigneur, aide-moi pour que je te craigne. Biblia be nu si vi bia yewo nane ame yiwo le bia kple xɔsea ela ɖi ŋuti o. La Bible dit, Ne ele gblɔ nya egɔme be numɔvi ele gblẽ ma gblẽ ya eka wo ŋutɔ vɔ ne agate ŋu gblẽ ke ya agate ŋu gblẽ be ɖe Aƒetɔ ve nu nye ne ma vɔ̃ o. Déclare, Seigneur, aide-moi pour que je te craigne. La Bible déclare, ce que l'enfant demande, c'est ce qu'il reçoit. Si tu le demandes de façon sincère, le Seigneur te l'accordera. Nu ka ke le dzɔ o. Quoi qu'il arrive, Nu ka ke mele dzɔ o. quoi qu'il se passe pas, Mawu vɔvɔ̃ nye amegbetɔwo katã tɔ. La crainte de Dieu, tout être humain est concerné à cela. Ye eyi Mawu gblɔ sɔ woe nue nye be Alors, la parole avec laquelle Dieu a chuté ici, elabena Mawu le nuwɔwɔwo katã siwo ɣla la he ge ava ʋɔnui. Jesus. Eɖanye nyuie loo alo vɔ̃. Dit ceci, car Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. Nɔviwo, Mes chers, wò ŋutɔ eɖo ɖa nya be yewo kple Mawu dome le nyuie ɖe. Toi-même, tu dois savoir que tu es en bonne règle avec Dieu. Leke ne le agbea nɔm. La façon dont tu vis, Ɖoƒe ka le asi o. Quel que soit ton rang social, Nunya ka Mawu na o. Quelle sorte d'intelligence et de sagesse Dieu t'a donné, Nunɔamesi kawoe le asi o. Quels sont les biens que Dieu t'a accordés, Ŋusẽ ka le asi o. Quelle force et pouvoir possèdes-tu, Fi ka ne le na xexea o. Quelle que soit ta position dans le monde. Ame aɖewo be Mawu meli o. Il y en a qui disent que Dieu n'existe pas. Ne Mawu meli afi ke ŋkɔa so leke fi ke beso yɔnɛ be Mawu o. Voilà, si Dieu n'existait-il pas, d'où vient son nom et on l'appelle Dieu? Le mia scientifique wo gbɔ ɖe ne ŋɖe meli wa ɖe ŋkɔ nɔ na esia. Selon les scientifiques, lorsque quelque chose n'existe pas, est-ce que la chose peut avoir une appellation? Dɔléle siwo katã mi le yɔ ŋkɔ na egbea ɖewo va ye mi do wo kpɔ ye mi sɔ ŋkɔ na wo. Toutes les maladies qui portent des noms aujourd'hui, dès leur apparition et après les recherches, vous leur avez attribué de noms. Mawu le. Dieu existe bel et bien. Mi ame yiwo nye la Vous tous qui le connaissez, woyra mi. Vous êtes bénis. Mebe woyra mi. Vous êtes bénis. Vɔ hafi amewo nakplɔ mi ɖo ɖe. Mais avant que les gens nous suivent, Mi ɖo ɖa vɔ̃ Mawu. Nous devrions craindre Dieu. Ne nye mele vɔ̃ Mawu Et o. si moi je ne crains pas Dieu, Nye mele nɔ agbe kɔkɔe o. je ne vis pas la sanctification. Mawu la nɔ zam amewo la tso le yovo de Afrika be duwo me ava kpɔ ve be gbe me ne to goudron va yina o ma nya be ŋɖe le gbe ya me nene o aɖo fi ya va kpɔ yovowo akpa ame yibɔwo ake nu me ɖe te be enue nye ya wɔ Mawu le afi ya ma enye le wɔ ma ŋusẽ nye ya nye nunya ya Mawu vɔvɔ ye kplɔm ɖo afi na ame aɖe dzi be yeazɔ kple Mawu la vɔ Mawu. Amen. Si je ne pratiquais pas la crainte de Dieu, est-ce que Dieu serait en train de m'utiliser jusqu'à ce point, à telle enseigne que les gens quittent les pays de l'Occident, les pays de l'Afrique et se rendre à Kpové dans cette bourse ici? Non. Même si tu as de passage à travers le goudron, tu ne sauras jamais qu'il y a une bonne chose qui s'est cachée dans ce village ici. C'est parce que je crains Dieu qu'il m'a élevé jusqu'à ce stade. Alors je t'exhorte à ce que toi aussi tu craignes Dieu. Fifia Maintenant, meganye ame amewoe le awu nye o. Alors il n'est plus question de 10 hommes qui tiennent le pan de mon vêtement. Ame akpewo. C'est des milliers de personnes. Ame akpewo. Des milliers de personnes. Fifia wo ame yi ke le va to ya dzia. Et toi qui es venu dans ce camp, Ne ame ɖe tsɛ la gba akplɔ wo ɖoa. Voilà, afin que quelqu'un d'autre te suive. Medo mɔ kple Mawu vɔvɔ̃. Alléluia. Amen. Je te congédie avec la crainte de Dieu. Medo mɔ mi kple Mawu vɔvɔ̃. Je vous congédie avec la crainte de Dieu. Ame yiwo mi dze si. Ceux que vous connaissez Yiwo ka atam. Et qui ont juré Be ya yemasubɔ Mawu gbeɖe qu'ils o. ne vont jamais servir Dieu, Game le gbɔna. Un temps viendra. Woagblɔ na wo be. Ils te diront, Fi ke ye wole yi. Là où tu vas souvent, Ye agbe wò trɔa. Et l'histoire de ta vie est transformée, Mayi kpli wo. J'irai avec toi. Mayi kpli wo. J'irai avec toi. Egblɔ Mawu nya na ame ɖewo le miabe famille me wogbe be yewo matrɔ Tu dzime. As prêché l'évangile à certains dans votre famille qui ont refusé de se convertir. Wole bia wo se be nu ka ye trɔ le agbewo me ma. Ils te questionnent jusqu'ici. Qu'est-ce qui a changé dans ta vie? Wole dza kpɔ nukunua. Amen. Ils verront le miracle. Vɔ Mawu dzi be míalé nu ɖeka me ɖe asia eyae nye Mawu vɔvɔ̃. Mais Dieu nous exhorte à garder une seule chose, qu'est la crainte de Dieu. Tɔnye sɔ Mawu be amewo. Serviteur de Dieu, Mawu be amewo be srɔ̃wo. Épouse de serviteur de Dieu, Tɔnye veviwo dɔwɔla ŋutsu dɔwɔla mes nyɔnuwo. Chers distingués ouvriers, ouvrières, Magblɔe na mi be. Je m'en vais vous dire, Nu sia nu yi ame sia ame le wɔ wònye gbegblẽ Mawu mavɔ̃ mavɔ̃ manɔ eme le bebeme la Biblia be gbe ɖeka woaɖe nuwɔlawo katã ɖe goe. Eɖanye nyuie alo vɔ̃e vɔ medo gbe ɖa be wone ɖe nyuiewo to na wo. Amen. La Bible déclare, quel que soit ce que l'on fait ici-bas, le Seigneur amènera toute œuvre en jugement. Mais ma prière pour toi, c'est que tes bonnes œuvres soient révélées. Eya ta nukunu yawo a wole dza va. Mais les miracles nous parviendront. Gake dze agbagba na vɔ̃ Mawu. Mais fais tout et tout et cultive la crainte de Dieu. Ne le Mawu vɔ̃m. Si tu crains Dieu, Mawu vɔ̃ la meyina to. Celui qui craint Dieu n'est jamais rabaissé. Nye mese kpɔ. Je ne l'ai jamais appris. Mawu vɔ̃ la meyina to. Celui qui craint Dieu n'est jamais rabaissé. Ame yiwo le anyinɔƒea woabe nu le nye vem. Alors, ceux-là qui sont encore assis, je ne suis pas content de vous. Ame yiwo katã nɔ anyi. Tous ceux qui sont assis, Fi sia fi wole le toa dzi yiwo nɔ partout anyia. Dans le camp où vous êtes assis, Nye mele kpɔ je dzidzɔ. Ne suis pas content de vous. Mebe ɖe. Je dis, Ne le Mawu vɔ̃ ma. Si tu crains Dieu, O meyina to. On n'est jamais rabaissé. O ma yi to. Tu ne seras jamais rabaissé. Ayi dzi. Tu seras élevé. 2025 ya. L'an 2025, Yehowa to na mi be. l'Éternel nous a dit Yi dza kɔkɔ mi le asi me. Qu'il nous prendra entre ses mains Aʋu du kple mi. Et va courir avec nous Akɔ mi agbɔ miabe futɔwo ta. Afin de nous élever au-dessus de nos ennemis. Ta Mawu ne kɔ wo ɖe dzi. Alors que Dieu t'élève. Gayime wole mɔ kpɔm na wò to yiyi la. Au moment où ils espèrent ta chute et ton rabaissement, Mawu nya gblɔ be ame dzɔdzɔwo be dzo ayi dzi abe eto gbagbagbagba. La Bible déclare, les cornes des justes seront élevées comme celles du buffle. Gblɔ be kple Yesu nye ma yi to gblẽ. Déclare, grâce à Jésus, je ne serai jamais rabaissé. Kple Yesua Avec Jésus, nye ma yi to. Je ne serai jamais rabaissé. Ma yi dzi. J'évoluerai. Ma yi ŋgɔ. J'évoluerai. Eme anyo nam. Je prospérerai. Nye ŋutɔ. Moi-même, Esrɔ̃nye kple vinyewo. Mon épouse et mes enfants, Míazu ɖaseɖiɖi. Nous deviendrons un témoignage vivant. Le tanye la. Grâce à moi, Ame geɖewo woatrɔ dzime. Plusieurs se convertiront. Lɔlɔ̃tɔwo game su. Bien-aimé, l'heure a sonné. Mawu aɖewo le xɔ me. Dieu va te libérer de la location. Mawu ana wò ŋutsu nyui, nyɔnu nyui ɖe. Dieu te donnera un mari, une femme de bonne moralité. Mawu ana wò vi ŋutsuvi. Dieu t'accordera un garçon. Mawu ana wò vi nyɔnuvi. Dieu t'accordera une jolie fille. Mi ɖo tom. Écoutez-moi. Gbe yi gbe ne le dzadzi via ye le yayra kpekpe ɖe le dzadze gɔme. Amen. Le jour où tu feras ton accouchement serait la genèse de ta lourde bénédiction. Eyi na Maria dzi via. Lorsque la sœur Marie a enfanté, Wobe wotsɔ sikawo, la Bible dit que les gens sont venus avec de l'or lifiwo, et du parfum kotokoblowo et tous les objets précieux ye wotsɔ va do gbe nɛ. Qu'ils sont venus saluer. Eye owo ne tsi ŋgbe le vidzidzi me vɔa eviwo yi ne le dzadzia ele dza na ŋkɔ le dza nyɔ. Amen. Les mages sont venus saluer la sœur Marie avec tous ses biens. Je déclare bien sûr que tu es accusé de retard en procréation. Le jour où tu accoucheras ton bébé, c'est ce jour que ton grand miracle va démarrer. Ya ta me ɖe kuku na Et mía pour xɔsetɔwo. Cela, je supplie tous, croyants que nous sommes, Na amewo alea míaba wu to ga. S'il faut que 10 hommes nous tiennent par le pan de nos vêtements, Dɔdasi ɖe le mía si. Nous avons un devoir à remplir. Eye ƒo nu yiwo katã gblɔm wole ta. Alors, c'est Wobe mise enyiwo katã ƒe taƒonya. Alors, c'est ce devoir qui est la fin du discours. Vɔ̃ Mawu. Crains Dieu. Gblɔ na ame ɖe le axawo dzi be vɔ̃ Mawu. Dis à ton voisin, crains Dieu. Ne asi tɔtsa fa. Tu peux lui même serrer la main. Be nɔvinye. Meɖe kuku vɔ̃ Mawu. Papa, crains Dieu. Amen. Amen. Yehowa Crains nena Dieu. miavɔ̃e. Crains Dieu. Crains Dieu. Crains Dieu. Ame ɖe ne gblɔ na nɔvia be vɔ̃ Mawu la, ŋgba vɔ̃ ne o Crains la. Dieu. Vɔ̃ Mawu lo. S'il te plaît, crains Dieu. Moïse vɔ̃ Mawu lo. Mi vɔ̃ Mawu, mi vɔ̃ Mawu. Craignez Dieu. Mi vɔ̃ Mawu. Craignez Mi Dieu. vɔ̃ Mawu, vɔ̃ Mawu. Crains Dieu. Vɔ̃ Mawu, vɔ̃ Crains Mawu. Dieu. Crains Dieu. Vɔ̃ Mawu lo. Crains Dieu. Vɔ̃ Mawu. Crains Dieu. Vɔ̃ Mawu. Eye nalé eƒe sewo me ɖe asi. Et garde ses commandements. Me vɔ̃ Mawu eye nalé eƒe sewo me ɖe asi. Crains Dieu et garde ses commandements. Enye amegbetɔwo katã be ta ɛ amegbetɔwo katã tɔ. Et c'est un devoir qui incombe toutes les créatures divines. Ame ɖewo meto le me o. Personne n'est épargné de cela. Mía katã míabe ŋugbedodo ye. C'est une promesse à nous tous qui sommes sur la terre. Ne mí katã mi xɔe se be Mawu yrana me, Mawu yɔna dɔ, Mawu tuna ka, mí katã mi ɖo la gaxɔe se be ame sia ame ɖo la vɔ̃ Mawu. Yeah. Si nous tous nous croyons en la guérison de Dieu, en la bénédiction de Dieu, en l'élévation de Dieu, nous devrions tous croire aussi en sa crainte. Tɔnyewo, Mawu ƒe ame veviwo katã le kplɔ ta, mi vɔ̃ Mawu. Mais papa, serviteur de Dieu très cher sur l'autel, je vous invite à craindre Dieu. Groupe musical, mi vɔ̃ Mawu. Groupe musical, je vous invite à craindre Dieu. Edɔwɔlawo katã mi vɔ̃ Mawu. Amen. Tous les ouvriers et toutes les ouvrières, craignez Dieu. Ame yiwo katã le to ya dzi le se gbenya, mi vɔ̃ Mawu. Vous tous qui m'écoutez dans le camp de prière ici ce matin, je vous invite à craindre Dieu. Nenema ke ame sia ame le to ɖom le xixe gonea mea, vɔ̃ Mawu. Amen. Et vous tous qui me recevez à travers le monde entier, je vous invite à craindre Dieu. Ne mi va ɖo Mawu ƒe ŋkume gbemagbe le ʋɔnudɔdɔ be ŋkeke dzi la, Et lorsque nous serions en face de Dieu le jour du jugement, ne nye amegbetɔ ye le dza ɖo kodzoa, si c'est l'homme qui allait nous juger, ela gblɔ be Paul Dodzi numɔvi o mu wɔ nu ɖe kpe o. L'homme allait dire, Paul Dodji Noumonvi, tu n'as rien foutu. Mewɔ nu ɖe ke o. Oui, tu n'as rien foutu, tu n'as rien fait. Ɛhɛn, nyati wa me dze dzi le français ame ye ma. Ok. Ye nyi nyuietɔa. Ɔ, amen. Amen. Mi kplɔ nu ɖoa. Est-ce que vous me suivez? Mewɔ nu ɖe ke o. Tu n'as rien fait. Vɔa ame si le dza adrɔ ʋɔnua, Mais celui-là qui va nous juger menye amegbetɔ. N'est pas un homme. Ela he dɔwɔwo katã ava. La personne ramènera toutes nos œuvres. Ye me be gbemagbea, Et je dis que ce jour, ŋbia ŋgba le dza nɔ dziƒo ta ye. L'envie, puisqu'elle ne serait plus au ciel, Ne ɖe ŋbia la gba nɔ anyia, si l'envie devrait exister au ciel, adɔme la gave amewo. Les gens seront encore en courroux. Ne apostolo taflatse Abraham nanyi vɔ, Si Abraham s'assoit, Isaac nanyi, Isaac va le suivre. Yakob nanyi, Jacob viendra en troisième position. Apostolo wuieveawo nanyi vɔa. Les 12 apôtres. après être assis. Nene Yesu gblɔe wa. C'est ce que Jésus a dit dans la Bible. Be ne yeva ɖo dziƒoa, amewo woe la nɔ anyi le kplɔ ŋuti kpli. Quand il sera au ciel, ce sont ces personnes et ces apôtres qui vont s'asseoir à table avec lui. Ye Yesu la do ɣli. Et Jésus va crier. Be numevi Dodzi Paul du Togo. Paul Dodji Noumovi du Togo. Va nɔ anyi le fi ma. Viens t'asseoir là-bas. Ye ma va nɔ anyi. Et je viendrai m'asseoir. Ye wòahe dɔwɔnyewo ɖe go. Et il amènera mes œuvres Ye wòatsɔ fia dukɔ be. Et les présentera au peuple. Amea wɔ nu nene ye womada akpe nɛa. La personne a ainsi œuvré et on ne lui sera pas reconnaissant. Mitutu aɖatsi nɛ. Essuyez-lui les larmes. Mitutu aɖatsi nɛ. Essuyez-lui les larmes. Dɔ nyui yiwo wòwɔ la. Les bonnes œuvres qu'il a faites, Matu fe nɛ. Je lui récompenserai cela. Miwɔ nu nyuie. Faites du bien. Ame sia ame ne wɔ nu nyuie. Que tout le monde fasse du bien. Enyuie koe la kplɔ wo ɖo. C'est le bien qui te suivra partout. Gblɔ be Yehowa mawɔ nu nyuie. Déclare: Éternel, je ferai du bien. Kpe ɖe ŋutinye ne mawɔe. Aide-moi à le faire. Enya yiwo gblɔm mi la ela ɖi mía ŋuti. Les déclarations que nous faisons impacteront nos vies. Vɔ azɔ ɖe medzi be Maintenant- amewo ne kplɔm ɖo. Je voudrais que 10 hommes me suivent. Ye tɔnye ya menye amewo. Et moi, ma part, il ne sera pas question de 10 hommes. Gblɔ be ne wu amewo. Déclare que ça soit au-delà de 10. Le nu yi ne le dza wɔ nam ta. En fonction de ce que tu me feras. Ame geɖewo atrɔ dzime. Plusieurs personnes se Do gbe ɖa be ne convertiront. va me na o. Do gbe ɖa be Prie ne va à ce me. que cela s'accomplisse dans ta vie. Prie, prie, prie. Makatarabayanda. Le pasteur de Bayanda Yaka. Mamboro Bosheka Bayanda Lamabo. Ule Basere Andala Babaya. Mamba Barabakaka Yambara Bababu. Imbele Mama Bori Andala Balaya. Le Mama Kabaya. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mi meɖe kuku mi kpɔm. Nous avons prié dans le nom de Jésus. Veuillez me regarder d'abord. Miniti ɖeka. Dans une minute chrono, Míatsɔ do gbe ɖa mi ŋgba do gbe ɖa blewu. Nous allons prier. Et donc, ne priez pas légèrement. Mawu ɖo la wɔ nu ɖe le agbewo me. Amen. Dieu doit impérativement accomplir quelque chose dans ta vie. Nu ke be be yeawɔ le Israelviwo ƒe agbe me ma yi ye wogblɔ na Zaxariya me be Yesu dzi wòbe nua le dza to. Eya ta medzi be eyi nexɔ Yesu ya gblɔ be Yesu ya mexɔ la ɖe agbenye ɖo la zu ɖaseɖiɖi. Ce que Dieu avait voulu accomplir dans la vie des Juifs, Agbawa ne dzo la, agbawa ne dzo la. Tes fardeaux s'en aillent. Mi ŋgba do gbe ɖa blewu o la. Priez fortement, priez Mi do fortement. gbe ɖa kple atsekpakpa la. Priez avec autorité. Gblɔ wò dzimenyawo nɛ la. Dis-lui les désirs de ton cœur. Gblɔ be Aƒetɔ, Déclare: Seigneur, srɔ̃ɖeƒe nye manɔ nene o la. Ma vie conjugale ne va pas demeurer ainsi. Aƒetɔ, Seigneur, agbenye manɔ nene o la. Ma vie ne va pas rester comme ça. Aƒetɔ, Seigneur, nye mazu dɔnɔ tɛgbɛ o la. Je ne serai pas malade à vie. Gbɔgbɔ vɔ̃wo matsɔ agbenye nɔ gblẽ o la. Les démons ne vont pas toujours torturer ma vie. Yehowa, Éternel, wɔ nu ɖe, wɔ nu ɖe, wɔ nu fais ɖe. quelque chose. Wɔ nu ɖe, wɔ nu Fais ɖe. quelque chose. Mazo karabaya. Kabalabayanda. Kokoto brashenderebe. Rotarabaya. Marabashokotoroboboya. Marataya. Dɔlélewo ne tso. Les maladies sont Dɔlélewo ne tso. Les maladies s'en aillent. Dɔlélewo ne tso. Que les maladies s'en aillent. Dɔlélewo ne tso. Que les maladies s'en aillent. Evi matsiwo ne tso. Que les stérilités s'en aillent. Esrɔ̃maɖewo ne tso. Fifi lai. Pakarabaya. Pandorobo shagaya. Pandorobo sobraya. Lomalama seketeke. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié dans le nom de Jésus. Gblɔ be amen. Dites Amen. Gblɔ be Aƒetɔ. Déclare: Seigneur, Eku be gbɔgbɔ. L'esprit de mort. Dɔléle be gbɔgbɔ. L'esprit de maladie. Evi madzi be gbɔgbɔ. L'esprit d'infertilité. Ahedada. L'esprit de pauvreté. Esrɔ̃ maɖemaɖe. L'esprit de célibat. Edɔ makpɔwɔ. L'esprit de chômage. Wo ne ƒo tagba le mía dome. Qu'il plie bagage du milieu de nous. Wo ne tso. Qu'il s'en aille. Wo ne tso. Qu'il s'en aille. Wo ne tso. Qu'il s'en aille. Shakabarababa. Shakabarababa. Bondelebebebe. Makabelebebebe. Masurabababa. Beketelebebebe. Surabababa. Bondoloboyande. Shandalamamama. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Nous avons prié dans le nom de Jésus. Meɖe kuku mi gblɔ amen. Veuillez dire Amen. Míawu nu kple gbedodoɖa ya. Nous allons finir avec cette requête. Ŋbia xɔ xexea katã. L'envie a pris en otage le monde entier. Nu yi ta yewo le dza wu míabe ame vevia colonel a nu yi ta wole dza wuia ye nye be wobe ele dza kpɔ dodo ɖe dzi. La raison. Medzi agɔ ye be suku yi woyi kpe fun etsi ƒo ne ŋdɔ ɖu nɛ ye wòɖo diplôme la va yi wɔ dɔa ame ɖea be mawɔ dɔa o ne la wɔe tsã manyi ɖoƒe wɔe wòanɔ ye be ku ye be le dza ku mewɔ nu ɖeke o wole dza wui gbalo ne menya Mawu wa wo la wui lɔlɔtɔwo nubia sese xɔ xixi ya vɔ wo ya ɖe nubialawo aɖu ŋukpe le agbe me. Amen. Quelle était la raison pour laquelle les méchants avaient voulu tuer ce colonel qui vient de partager son témoignage? C'était à cause de l'envie. Quelqu'un qui a souffert dans ses études, sous la pluie, sous le soleil, malgré la famine qu'il a eue durant ses études. Et après l'obtention de ses diplômes universitaires, les démons ont refusé à ce qu'il ait accès à son poste qu'il devrait occuper, le poste élevé. Et ils avaient voulu le tuer simplement pour qu'il n'ait jamais accès à ce poste. Bien-aimé, je vous dis, l'envie a pris en otage le monde entier. Mais je déclare, quiconque enviera ta vie échouera lamentablement. Eya ta gblɔ be Yehowa. Pour cela, déclare, Éternel, Nubia be gbɔgbɔ. L'esprit d'envie Kpakple nubialawo ƒe ɖoɖo ɖe sia ɖe. Et tout le projet et complot des envieux Ɖe gbɔgbɔme kple ŋutilã me. Sur le plan spirituel et physique Ɖe agbenye ŋuti. Contre ma vie, Esrɔ̃nye kple vinyewo ŋuti. La vie de mon épouse et mes enfants, Ɖe edɔnye ŋuti. Leur complot contre le travail que je fais. Gbã nubia gbɔgbɔ na gbã nubialawo ƒe ɖoɖo. Brise l'esprit d'envie et le complot des envieux. Kakawo lo do gbe ɖa lo. Détruis-les, prie, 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 prie. Nu si Mawu be nanye anye nua. Ceux qui ne veulent pas te voir devenir, tu le deviendras. Nu si Mawu be nanye anye nua. Ce que Dieu veut que tu deviennes, tu le seras. Eviwo la nye nua. Tes enfants le deviendront. Fifi tsɛ ado gbe ɖa. Maintenant même, prie. Mawu ƒe ŋugbedodo ɖe ava me le agbewo me. Toutes les promesses de Dieu s'accompliront dans ta Le vie. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ dzi. Dans le nom de Jésus-Christ. Gblɔ be Yehowa. Déclare, Éternel. Wɔ aʋa nam, wɔ aʋa nam. Combat pour moi. Mandorobaya. Mazakatarababe. Lebabarababarababa. Lebabarababarababa. Lokotorobo shatalababa. Gloria basandalababaraba. Lobaboria ndalababaraba. Lekambabaraba shandala. Gloria basetelebebe. Ondala masoketele bebe. Masuriandala mama. Bondelebe shandele bebe. Marakatala basandelebe. Ondala mashebrayande. Bosketele bebe bebe bebe. Masuriandala. la ba ba ba. Rokobo robo bo bo bo. Masandele bebe be. Shabo robo bo bo. Le Yesu ƒe Masukinda la ba ya. Oh ba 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 ba. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié dans le nom de Jésus. Migblɔ amen. Dites avec moi, Amen. Mida asi ɖe miabe dɔlélewo À dzi. présent, placez les mains là où vous avez mal. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus, Etaɖuame sesẽ. Les maux de tête chroniques. Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit maintenant même. Edzitete. Le gros cœur, Eku le anɔwo me. Tumeur dans tes seins, Yesu yɔ dɔ ma. Jésus guérit ces maladies. Wò dzimeƒu. Ta colonne vertébrale, Fibrome. Les fibromes, Kyste. Kystes ovariens, Myome. Les myomes. Yesu yɔ dɔ ma wo. Jésus te guérit de ces maladies. Tagome vovo. La sinusite, Etokuku. La surdité, Aɖuɖuame. Le mal de dents, Ŋkuviwo. La cécité ou les maux d'yeux, Kplibɔkplibɔ le akpa ɖeka. L'hémiplégie, Lãme xɔdzo. Les bouffées de chaleur, Abi le lãme. L'infection dans le corps. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus guérit ces maladies. Kplibɔkplibɔ le afɔ ve. La paralysie des membres inférieurs, Cancer. Le cancer, Diabète. Le diabète, Hépatite. Les hépatites, Tension. L'hyper ou l'hypotension, Cholestérol be dɔ. L'hypercholestérolémie, Ulcère. Les ulcères gastriques. Yesu yɔ dɔ ma wo. Jésus guérit ces maladies. Miedo gbe ɖa fifi lae. Je prie maintenant même. Woabe kpekui va xe aɖiɖɔtoa. On parle du calcul rénal dont tu souffres. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit de cette maladie. Eɖɔna ɖiɖɔ kple ʋu. Tu urines avec du sang. Gonokɔsi. La gonococcie, Sopis beto. La chaude de pisse, Egbɔdzɔna le ŋutsu me. L'impuissance sexuelle. Eɖɔna ɖiɖɔ kɔ ɖe aba dzi. Tu mouilles le lit les nuits. Yesu yɔ dɔ ma na wo. Jésus te guérit de cette maladie. Akloloe. L'hernie, Koko. L'hémorroïde. Fi sia fi so wò ta dzi va afɔ gɔme. Partout, de ta tête à la plante des pieds. Eʋuwo me ƒutowo me. Maladie dans ton sang, dans tes Elawɔ os, dans ta me. Chair, dans tes nerfs. Yesu yɔ dɔ ma wo. Jésus te guérit. Cancer de prostate. Le cancer de la prostate, Cancer tso tawo dzi le afɔ gɔme. Cancer de ta tête jusqu'à la plante des Yesu pieds. yɔ dɔ ma wo na mi. Jésus vous guérit de ces maladies. Mi yi miava yi ɖe srɔ̃. Allez-y vous marier. Yi nava yi dzi vi. Vas-y enfanter. Yi va yi kpɔ dɔ na wɔ. Vas-y gagner ton emploi conséquent. Nu yiwo ne wɔna medzena dzi wa ne dze dzi na o. Que toutes les récessions que tu traînes avant de venir ici soient transformées en évolution. Eme ne nyo na mi. Soyez tous prospères. Mawu ne yra wo ke kpɔ video ya kaka woe nua ne Kristo ne va ɖu dzi nɔ. Nukɔ la wɔ na mo, o la s'abonner, o la liker, o la partager. To be wɔwɔ me o na míatɔ évangéliste Mɔvidodzi Paul ƒe mawunya ele keke ta. Nɔvinye, Mawu kpɔtɔ le wɔ ŋkunu, Mawu kpɔtɔ le wɔ dzesi, Mawu kpɔtɔ le ɖu dzi ne viawo. Ele ɖu dzia le fi ka o? Ele ɖui le Kpove Zion, capitale de la foi ŋɖoɖo to dzi. Nu ka nu ke le dzɔ ɖo dzi o? Nu ka nɔnɔme ko le to? Ne o te dzagba ka afɔ kplɔ yewo ɖo kpovea, o la kpɔ tɔtrɔ le eƒe agbewo me. Efutɔ be yewo ma ɖe ati o avu. Azetɔ tsi yome nɔ. Ƒomegbɔgbɔwo be yewoe be mato nɔ bena ɖe amenuveve du ɖe le asiwò. Woyɔna be kpove. Ne Mawu ve nu yewo ɖe afɔ funua, ƒomegbɔgbɔ la trɔ le yome nɔ. Azewo la si, mamiwo la ƒo tagbã, yewo la xɔ katutu. Nɔvinyewo be mami ke le woa gbɔ wɔa, be womenyane gbe ɖe o. Woɖo la ɖoe va kplɔ nɔ ye wo la ɖe mamia yi ke ŋgba gbeme la nyɔ nɔ. Nɔvinyewo ɖe adze nɔ sia, wogblɔe. Ɛɛ, mamiwo nyane sia. Ne ame ɖe le fiɔ nu le gblɔ be mamiwo nyane oa, amea ɖe adze alakpatɔ be nyi. Womedzi ame ɖe kpe ku mami o. Ao, mami va ɖena ame ye. Me ɖe kpe ŋdzɔ ku mami o. Mami va zena ame ye. Alléluia. Ne wodo go Mawu be ame ko woyɔna be Mawu be ame, ye Mawu ƒe amenuveve le dzi, ye Mawu sɔ eƒe amisisi kɔ ɖo dzia, Wo la dzi mamiwoa, wo ma gba kpɔ. Ɛɛ, mamiwo wo la dzi wo ma gba kpɔ. Wo le ɖu aya, mamia wo kpɔ nɛ leke evana gbɔ va wɔna nuke dzroea, nuke dzroea gba ku o. Ye wo le to nɔ be wo ma te nyɛ nɔ gbeɖe o. Nɔvinye, wo nya nɛ sia. Gba ke ɖi o. Va kpo ve. Nuke le wɔwɔa, agblɔe le secretariat. Na kpɔ nuke la dzɔ ɖa. Ne wo ŋutɔ va wova le kpo wo ŋgblɔe ɖe kpe na ame ɖe kpo ŋutɔ ɖeka kaka wògba trɔ dzoa, ɖewohĩa ela te va eme be madzo. Vɔa ne nuke gbe woto wodo dzesi ye wogblɔe ye wowɔ dɔ so eŋuti na woa, dziɖuɖu la va ape agbewò me. Nɔvinye, nukae me wòle to ma? Eya kae le ƒo le agbewò me ma? Dziwòe mato na wò bena ɖe ɖoŋuti li ne wò gbɔgbɔmekuxiwo hã ko wòle ɖoa ɖoŋuti li nɛ la. Ɛɛ, ɖoŋuti li nɛ. Wole to na wò be va yi axoe, trɔ va yi axoe ne woawɔ leke, va yi axoe ne woawɔ leke. Ao la, va yi eye Yesu be vi, Kristotɔ, ŋgba yina axoe o. Ao. Kristotɔ ŋgba va yi kanna nu o. Kristotɔ ŋgba va yi wɔna ekeme kple ekeme o. Kristotɔ dzina Yesu, dona gbe ɖa, ye Mawu ɖuna dzi nɛ. Egbea, mawunyatsakatsakawo va li. Mawunyawo va li ɖo ɖe ke womagbɔ va nya ta nɛ o. Wola te nyi Kristotɔ la be nɔ kafã. Wola te nyi Kristotɔ la be wɔ ekeme kple ekeme. Be mato nɔ bena ɖe Kristotɔ vavã kana fɔ̃. Kristotɔ vavã le na gbe o. Kristotɔ vavã ve li nɛ le aƒu, ve li nɛ le tɔ. Kristotɔ gbe ɖa be dona. Ɛɛ, gbe ɖa ye Kristotɔ dona. Ne wo ŋkpɔ ame ɖe la kpe ɖe ŋuti wa, va kpo ve. Ne wo yi afi ɖe kpo woto nɔ be woado amaze nɔ ne woale na wa, ƒu du dzo le funu. Yesu mle funu, gbɔgbɔ vɔ̃woe le funu. Nɔvinye, ne wòle dzi be ŋɖe netrɔ le Yesu me, le yeƒe agbe me, mu nyi be yeava ble amewo oa, va kpo vɛ. Mawu la ɖu dzi nɔ. Mawu la ɖu dzi nɔ. Mawu la ɖu dzi nɔ le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. N'oubliez pas de vous abonner et de cocher votre cloche de notification.